Hello, family members. Good morning. Sob manu good morning janai di ase. To sipai laga line na. Sipai hol to khali bitor manu hi nohoi na. NB nohoi, NAB nohoi, Assam Rifle nohoi, Army, Regiment, etu khan hi nohoi. Sipai koile to sob sipai ase, common ase na. Saman, oh, common ase. Etu moikhan Nagaland laga te thaka etu khan hoile bi outpost alag te thaki, maiki bacha alag, enika time time log kura enika laga thaki sipai khan toh. Aro situation bia hoile toh aro bishi danger. Etu laga moi gana ekta relate kurina ekta gana moi kuri dibo. Kola toh bhal nai, apni khan jani ase. Hoile meaning hi hunibi koina apni khan ke moi request kuri ase dei. Bhal para meaning hi hunibi. Aji Naga sipai khan mon dukh na kuribi. Gana ekta gai ase, bhabna kuribi. Mahi dukh kuri jonam kurise, pap tu paurile bi ma tu Isor ke pratana kuri bina dangor hoi dise. He sipai, kobo na para mon dukh te nijor hi ghusai jaise. Jungle te pani di jai, long side kuri kena, komor bikhai dauri birai, dukhi dukh aram napai. Mahi dukh kuri jonam kurise, pap tu paurile bi ma tu Isor ke pratana kuri bina dangor hoi dise. He sipai, kobo na para andhra te nijor hi ghusai jaise. Kobo na para andhra te rasta na dikhe. Torchlight chulaile dushman para moria jinda hi jai dibo. Mahi dukh kuri jonam kurise, pap tu paurile bi ma tu Isor ke pratana kuri bina dangor hoi dise. He sipai, kobo na para mon dukh te nijor hi ghusai jaise. Meaning toh enika ase koina moi apni khan ke meaning hi hunibi koa ase, meaning hi jani lobi. Aro moi ekta din mistake hoise, wrong side kuri kena koa, etu wrong side nohoi de, rock side bukhi kena enika ase de. Etu jungle te pani te jai, wrong side na koi na moi, hoilebi jungle te pani te jai, rock side bukhi kena enika laga ase de gana toh. Toh pias laga para pani khabole jai na nala te, etu laga ase. Toh puila puila laga 94, 95 na kobi, 94, 95 enika phale toh situation ekdam bia bia thake. Main toh ephale bi thakibo, hoile eastern phale toh morning pra guli awaz, sham tak guli awaz. Etu jaga te morise, etu jaga te morise, etu jaga te, utar moikhan bacha ase, eku najani, India army khan bi ahi, suspect thaka tattoo mara khan, olop suspect thaka chokra khan ke toh ground te jama kuribole di, suspect khan ke toh mari, tahan full power hoise, hoile moikhan toh bacha hoi thakise utam te na, 94 5 te toh olop safe hoise moikhan toh. Etu moi etu gana etu ekta moikhan Naga nation kam kura manu khan karne hoile bi, moikhan sipai khan karne hoile bi moi gana eni dedicate kurina gana kuri dia laga ase. To koa awaz toh bhal nai, koa nishina aro meaning hi hunibi koina request kuri ase. To thik ase, kiman jun pa saise apni khan sob ke bishi thanks di ase. Apni khan notun manu ase koile like, share, subscribe aro para tak share na, para tak share kuri dibi video toh. Moi la subscribe toh up nohoi na aro down down hi hoi, ki ase, ki hoise kobo napare. Najana hoise moi bi. Etu para apni khan support kuri thakibi. Moi koi aha nishina, moi jinda thak thak toh moi la YouTube bi jinda thakibo na. Moi morise koile YouTube khotom. Etu hi ase. Etu para apni khan morom ba kunba ke dusra ke support kura na kuribi. Hoi, manu toh bhal content dia pra apni khan support kuribi, moi toh bia howa pra apni khan kinika support nokura la bi thaki na. Hoile bi eni morom kuri kena na, moi ki kobole ase sob previous video te koi kena ase. Bacha laga naam pra khula laga ase, moi toh etu YouTube channel toh khuli bole bi najane, chobo bi najane laga na. Ghor manu pra khuli dise, ghor manu pra ena hoile enika hoi, tahan pra hikai kena olop edit kuribole, olop kiba kuribole para laga, sobse sosta etu CapCut koi, etu pra moi choi ase. Nohoile dusra laga pra toh moi chobole jana bi najane, napare moi. Etu pra apni khan ke etu janai di ase. Toh thik ase, koi jale bishi lamba hoi jabo. Aji nijor nijor kam kuri ja time te ekta place te hobole dibi. Satan temptation sob paribole dibi. Gao musa man pale takat dibi, nijor kam hoile, apni kam hoile kuribo pari kena. Aji din sun naja tak, aji din khotom nohoa tak place te pai na, place te par hobole dibi de, koina Isor ke pray kurina apni khan kam shuru kuri jabi de, koina janai di ase. Toh aji eman di ase. Thank you so much and God bless you all. Bye bye. Next content log kuribo and stay safe.